Malawi Today. Wabungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives SDEDI a Sylvester Namiwa akumuzenga mlandu wofuna kukwira boma komanso kufalitsa uthenga wabodza. Ogamula milandu a Austin Banda ndi amene afotokozera Namiwa izi pamene anakaonekera ku bwalo laling'ono la milandu. Padakali pano Namiwa adakali mchitokosi cha polisi pamene mlandu wawowu tsopano awuyika m'manja mwa bwalo lalikulu la milandu. Nkhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri ripoti ili. Ogamula milandu Chief Resident Magistrate Austin Banda anati Namiwa akuwaganizira kuti adapalamula milanduyi pamene ankayankhula ndi wailesi yakanema yaluntha mwezi wa Julayi chaka chino. Pa mlandu wofuna kuwukira bomawo a Banda ati Namiwa akuwaganizira kuti ankafuna kuwukira boma ponena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Asa akhala mtsogoleri wa dziko lino miyezi iwiri ikudzayi. Pa mlandu winawu a Banda ati Namiwa akuwaganizira kuti adasindikiza uthenga wabodza kudzera muzoyankhula ndi wailesi yomweyi ponena kuti anthu ena asanu ali ndi layisensi yopha anthu imene amagwiritsa ntchito anthu akudzaleka kumapha anthu otsutsana nawo. Apa Banda atumiza Namiwa ku bwalo la milandu lalikulu la High Court. A Gift mwenye ndi mmodzi woyimira Namiwa pa mlanduwu. Tikanakhoza lero kuwapempha bwalo kuti tulise Namiwa pa belo koma ndizosatheka chifukwa bwalo la kuno ku Chief Resident Magistrate silimamva mlandu wowukira boma. Choncho pakadali pano tipitirira kukamva kuti tsiku la mlandu la ku High Court ndiliti komanso tikamve kuti tingapange zotani kuti Namiwa akhoza kukhala pa belo. Apolisi anamanga Namiwa sabata yatha. Boma lati likukonza malamulo ena ofuna kuteteza zipangizo zake zimene zimamangidwa mdziko muno. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango yayankhula izi ku nyumba ya malamulo pamene imayankha mafunso okhudza kuba zipangizo za njanji ya sitima. Wezi Gausi ali ndi ripoti ili. Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Zomba Thondwe Adumisane Lindani anauza nyumba ya malamulo kuti pamene boma likuyika ndalama zochuluka kufuna kukhonzanso njanje mdziko muno koma anthu akadapitirira kuononga zinthu za boma. Iwo ati pakadali pano pala anthu ochuluka amene akumaba zitsulo zimene amapangira njanje. A Minister of Homeland Security komanso ku Justice mbali naye atalumikizana kulanza athu aimalaye atalumikizana ndikuonetsetsa kuti apeza kuti anyamata amene anagwidwawo amatuma ndi ndani kapena amakagulitsa kuti ndicho linga chonena kuti tichepetse kuba kumene kukuntsogolo. Poyankhapo pafunso limene anapereka ali ndani nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango ati boma likudziwa za mavutowa ndipo Mhango anatsimikizira nyumba ya malamulo kunena kuti ofesi yawo yapanga kale malamulo ena amene aziona makamaka nkhani yakuba komanso kuononga zipangizo zimene zimamangidwa mdziko muno. Vuto limene lalikulu kwambiri mdziko muno limene likupangisa kuti dziko lino lisatukuke. Nde ngati boma tawunikira kuti vuto limene tithane nalo chifukwa malamulo amene alipo panopa samakamba kwenikweni za kuononga katundu wa boma. Mwina pali malamulo wokuba, malamulo kayaono kachani, koma tikufuna tibweretse lamulo lapadera loti lithandize dziko kuti ngati wapezeka ukuononga katundu wa boma milandu yake ikhale yayikulu komanso kafufuzire kake kakhale kuti kozama kuti amalawi asawononge katundu wa boma chitukuko chikabwera m'mizi mwawo. Kuononga zipangizo zimene boma limamanga m'misewu komanso mapolo amagetsi kukuchulukira kwambiri mdziko la Malawi zimene zikuyika pa chiopsezo chitukuko cha dziko. Tidakali pa nkhani mu studio muno ndili ndi mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times amene ndi Alik Ponje kuti atithandize kuyunikira nkhani imeneyi. Madzulo abwino Alik. Zikomo kwambiri Florence. Kodi lamulo limeneli lithandiza bwanji dziko lino komanso ndikufunikira motani? Dziko pena mwakhoti mwina muli ndi vuto limene likukula kapena ndi lalikulu kwambiri
ndipo mwayesesa kuthana nalo loti likugwirizana ndi malamulo pena mmatha kugwiritsa ndondomeko zatsopano kuti muthane ndi vutolo. Mwachitsanzo mbuyo omwe tinali ndi vuto kapenanso vuto lidakalipobe lokhudza kuwononga nkhalango, kutentha makala ndi zina zotero. So anzathu oona za nkhalango ndi ena anakhala basi kuti mwina zikuonetsa kuti malamulo amene tili nawo inde alipo, mwina ndofoka pena mwina bwanji titawonjezerapo pena pake kuti zilango zimene ziziperekedwa kwa munthu amene akuwononga nkhalango, akutentha makala ndi zina zotero zikhale zochulukirapo. So kukonza lamulo limene kapena ndondomeko zatsopano kukhoza kuthandiza kuti chidwi chikhale pa nkhani imene tikufuna kuti tiyikonze nthawi imeneyi. Nde tinene kuti malamulo ena ndi ena amene tili nawo amene anapangidwa mbuyomu alephera kutithandiza pa nkhani ngati zimenezi. Mwina ndifunso loti timayenera tifunsenso anzathu akuluakulu kuboma kuti tikang'ana nkhani zowononga zipangizo za boma, infrastructure, zipangizo zosiyanasiyana, kandi za misewu, kandi za magetsi, kandi za njanji ndi zina zotero, ndi nkhani zoti zakhala zikukambidwa kwa nthawi yayitali, ndipo pali malamulo osiyanasiyana amene amathandiza kuti tithane ndi chidwi owononga umenewo. Kuli lamulo limene limayang'ana za magetsi, Electricity Act, kuli lamulo limene limayang'ana za misewu, Roads Act, kuli lamulo limene limayang'ana za njanji, Railways Act, kuli malamulo ena osiyanasiyana mmene muli ngati zilango, ngati penal code limene anzathu amene amaweruza kapena amazenga milandu amadalira kwambiri kuti ampange charge munthu. Monsemo muli magawo osiyanasiyana amene akuti athandizire kuti zilango zoperekedwa kuti tithane ndi chidwi umene owononga zipangizo za boma zili mmenemo. Koma ndikuona ngati vuto lalikulu kumalawi kuno ndi loti kodi timagwiritsa ntchito bwanji malamulo amene tili nawo kale, implementation. Kumalawi kuno zambiri tili nazo mapepala, mabuku zoti zikhoza kutithandiza pa zinthu zosiyanasiyana, koma zikafika pa nkhani yoti tigwiritse ntchito zinthu zimenezo zimene zimavuta kwambiri. So panopa tikunena kuti kubwere lamulo latsopano loyang'ana kwambiri zipangizo, apo tikunena kuti tikungowunika kwambiri zipangizo za boma zikhoza kukhala zothandiza kuti mwina zilango zonse zibwera pamodzi zikhala zokhwima. Koma ngati tigwiritsa ntchito lamulo limenelo zikhalanso zopanda ntchito. Electricity tikukambalo inakwezanso zilango zina mpaka kufika kuti amene mwina akulumikiza magetsi mwachinyengo chilango kufika mpaka 100 million kwacha. Koma sitinamvepo ndithu kuti zimene zachitika ngakhale kuti zolumikiza magetsi mwachinyengo kumalawi kuno timamva anzathu ayesiko amapanganso report. So kukhala ndi lamulo ndi chinthu china, kugwiritsanso ntchito lamulo limenelo ndi chinanso. Zikomo kwambiri ali potunikira nkhani imeneyi. Kupitirira ndi nkhani zathu, bungwe la National Food Reserve Agency lati likufuna kugula chimanga chokwana matani 217,000 pokonzekera mphepo ya El Nino imene dziko lino likuyembekezeka kukhudzidwa. Mkulu wa bungweli Bruce Montali wati kufikira pano agula chimanga chokwana matani 13,967 chiyambireni pa 22 mwezi watha, ndipo agwiritsa ntchito ndalama zokwana 12.5 billion kwacha. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula lolemba atayendera nkhokwe za chimanga ku Mzuzu, Montali omwe anali mamembala a board ya NRFA anati pakadali pano iwo ali ndi chimanga cha pafupifupi 82,000 metric tons chomwe chinatsala atagula chaka chatha. Iwo anati boma lawapasa 100 billion kwacha zimene zikwathandizire kugula chimanga cha pafupifupi 108,000 metric tons zomwe zithandizire kufikira masomphenya awo ogula chimanga chokwana 217,000 metric tons. Iwo anati akuyang'aniranso zotsegula msika wa chimanga kuchitipa ndi cholinga chofuna kuti agule chimanga chambiri ku chigawo cha kumpoto. Munkhokwe zathu pakati pano ndi chimanga pafupi 82,000 metric tons chimene ndikali overstock kuchoka kumbuyo. Nde tikupira kuti ndi chimanga chimene tagula kale pakati pano tafika kale pafupi 100,000, koma target yayikulu ndi kuti mwene tikafike pa 217,000 metric tons imene kukozeka nkhani ya El Nino. Nde tiyenda ma stage antizikambiranaso ndi unduna wathu wa agriculture. Pakadali pano wapampando wa board ya NFRA Mbusa Howard Matiyangoma achenjeza kugwira ntchito ku bungweli kuti apewe katangale komanso kulekerera pakasamalidwe ka chimanga mu nkhokwe za dziko lino. Chikachepa chakudya amalawi afunika kuti boma liwathandize
so pana amene achite chinyengo akususana ndi cholinga cha president amene akuti masiku ambiri amanena izi safuna kuti Malawi umodzi wamwalire chifukwa chakudya kulibe. So ndimene malangiza kuti katangale pano iyayi chitani ntchito yofunika osati pano pokha. The whole northern region, the whole National Food Reserve Agency, all over. Ngakhale boma silinatulutse tsatanetsatane wa mmene vuto la njala likhalire chaka chino kufika chaka chammawa, akatswiri apempha boma kuti lionetsetse kuti nkhokwe zachimanga mdziko muno zikhale zodzaza, kulimbikitsa ulimi wamakono wanthirira komanso kulimbikitsa alimi kudzala mbewu zochansanga. Dziko la Malawi limafunikira chimanga cha pafupifupi 3.5 kufika 4 million metric tons chaka chilichonse kuti anthu asakhale pa chiopsezo cha njala. Mawanja 407 omwe anakhudzidwa ndi mkangano wa malo aku Kasasire mboma la Nkhatabe adandaula zakuchedwa kwa boma popereka chithandizo choyenera. Mawanjawa ati ndiokonzeka kusamuka kupita kumalo omwe boma lawakonzera bola ngati malowo ndiotheka ulimi komanso atalandira chipukuta misozi kuchokera ku boma. Deborah Madeya wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Alesta Ng'oma omwe amayankhulira mawanjawa ati anauzidwa kuti nduna ya zamalo ndi ena ochokera ku boma abwera kuti azakambirane sabata yatha zomwe ati sizinachitike. Ang'oma ati izi zikapitirira ayambanso ulendo wina upita kulikulu la boma ku Lilongwe kuti akazimvere okha malingaliro a boma pa mavuto omwe akukumana nawo. Sangati samuse asati basi bandirama chifukwa choti ifeyo tinali ndi katundu tinali ndi mizi nde munthu ngati Malawi simungathe kumuchosa kumpitisa malo ena zimene munamuonongera asananabwerezeredwe. Choyamba ife tikuziwa kuti malo ali manja maboma koma ngati akusamusa munthu kaya tikuona kuti apa pakhale nsewu anthu amalandira chipukuta misozi chifukwa cha katundu wawo amene akusinthidwa pa nthawi imeneyo. Nde ifeyo katundu wathu amene anationongera ayenera kuti atibwezere. Akatibwezera katundu wathuyo ngati afuna kuti samusa awerengeso chifukwa chiti ndi mbewu nthochi mapeyala ndi mbewu zambirimbiri zipaso zambirimbiri awerengere zimene zija chifukwa zimene zija kuti kapita kumeneko sizingakapezeke chaka chimodzi kuti tiyambe kudya malalanje kana ndi nthochi yayi. Ndipo poyankhula atayendera malo omwe anthuwa akukhala mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM a Matthews Mtumbuka ati boma likuyenera kuchita machawi pokhazikitsa ndondomeko yothandizira anthuwa. Akulira ndithu kuboma kuti mwina taganizira kuti compensation ndizo zote ndi boma likamanga maplaniwo lisaiwale kulira kwa anthuwa ndipo koma makamaka kwa ineyo kuti maplani amene boma linatuza ku parliament apangidwe mwansanga chifukwa anthu akuvutika ndithu zoona. Ena amene akusatira zinthu ma Facebook ndi ma WhatsApp akhoza kumaseka mwina kunyoza kudani koma abwere pa ground azaone zimene pa ground pano kuli zinthu zopsa kwambiri. Nduna ya zamalo achimwemwe chipungu anauza nyumba ya malamulo sabata ziwiri zapitazo kuti boma lapeza malo omwe aperekedwe kwa anthuwa kuti azikhalapo. Posachedwa apa bungwe la Malawi Human Rights Commission linapereka masiku 21 kuti boma libwerese poyera ndondomeko ya momwe anthuwa athandiziridwe popasidwa malo okhala komanso chipepeso. Mkangano wa malo aku Kasasire unayamba mchaka cha 2018 pomwe asilikali ankalondoloza malire a malo awo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pa kanema wa Times ndipo tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. Landilani kupitirira ndi nkhani zathu. Kuchedwa kwa bungwe la MANEB kupereka masetifiketi kwa aphunzitsi amene anamaliza maphunziro awo pansi pa ndondomeko ya IPTE 19 kwa kuyitsa aphunzitsiwa. Aphunzitsiwa alembera kalata bungwe la MANEB kuti litulutse masetifiketiwa kunena kuti zikuwalepheretsa mwayi. Isaac Salima ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mukalata imene wasainira ndi mtsogoleri wa aphunzitsi okhuzidwa awa a John Chizala kupita ku bungwe la MANEB, aphunzitsiwa ati ndodandaula kuti ngakhale adamaliza maphunzirowa mwezi wa Disembala chaka chatha sadalandirabe masatifiketiwa. Iwo anati chaka chino mwezi wa Mei adalembera undunaona za maphunziro mdziko muno kupempha kuti uthandizirepo kuti iwowa alandire masatifiketiwa. Kalata iyi anenanso kuti akuluakulu a boma adawasimikizira kuti masatifiketiwa akhala kutuluka mwezi wa Julayi koma kufikira pano sadamve chilichonse chokhuza nkhani. Achizala ananenanso kuti masatifiketiwa ndofunikira kwambiri popeza amathandizira mwayi wa ntchito
kuti akaonjezere maphunziro awo komanso zina zambiri. Nadikira ndithu mpaka na July ujakutha ndeno nakhala pansi ngati gulu la aziphunzitsi a IPT 19 mu dziko lino la Malawi amene angosankhidwa kumene kuti anakhonza maphunziro awo mu ma colleges osiyanasiyana mu dziko lino la Malawi. Ndeno nkhawa yathu ndiyoti panopo ife zili ngati tikufuna kwambiri kuti mnawake ife atangoti pasa ma certificate athu ndiye kuti tikhala ndi mwayi otani olembedwa ntchito nangasi panopo boma ndiye kuti kuzera mu nduna wa maphunziro lilemba aziphunzitsi maka ife a primary lilemba aziphunzitsi ndeno pa report yoti munthu kakhala kuti ulibe chiphaso kapena ndine kuti certificate ndiye kuti sangakulembe ntchito mwina utakhala kumene wakhonza komano palibe umboni woti iweyo unakhonza. Akuluakulu a bungwe la Manebo sanayankhulepo kaye pa nkhani. Mfumu yayikulu Chanthunya ya mboma la Balaka yadandaula kuti misewu yambiri ya m'madera ozungulira bomali sili bwino. Mfumuyi yapempha phungu wa ku nyumba ya malamulo kuti alowererepo pa vutoli. Blessings Makuwira walemba ripoti ili lomwe awerenga Isaac Salima. Mfumu idati misewu yambiri imene ndiyosakhala bwino ikumakhuza ntchito za mayendedwe pamenenso alimi akumavutika kuti asamose mbewu zawo kupitisa kumisika. Iwo anati misewu yabwino imachitisa kuti nkhani zokhuza chuma ziziyenda bwino m'madera kotero kuti adapempha boma kuti lilowererepo pa nkhani. Kunoko kumulungudzi kuti tithandizane pali misewu ingapo imene ili yovuta kwambiri kuchoka ku Balaka kumapita kwa Nyanyala ndi misewu kumbira kwambiri komanso kuchoka ku Balaka kumapita ku Phimpi ndi misewu imene yoti kunoko mati kodi kumatidzachita motani ndipo pano mmene abweramo ndi udindo wathu ndi ntchito yathu yoonetsa kuti zinthuzi tafotokozere kuti ife zimene malakalaka ngati anthu akuno kwa Chanthunya kapena anthu akunkaya Phalu Phimbi timalaka misewu yathu ikhale yabwino ndiye ndili chikhulupiriro choti amene wawa ndi ntchito yawo ndi udindo wamene tilimikizane tigwirane manja. Achanthunya adanena izi pamene phungu ku nyumba ya malamulo wa dera la Balaka mulunguzi a James Makhumula adachitisa mkumano wa anthu apo wathokoza kamba kowavotera pa chisankho chapadera imene chidachitika pa 30 Juni chaka chino. Mawu ake phunguyu adati wamva za mavutowa ponena kuti athandizirapo kuti ntchitoyi ichitike. Phunguyu adapemphaso kuti pakhale kugwirana manja pakati pa mamembala amakomiti achitukuko m'madera ponena kuti zimathandizira kuti akwaniritse cholinga chawo chopitisa patsogolo ntchito za chitukuko. Ine ndikugwirizana nawo senior chief Chanthunya chifukwa chimene chinapangika ndi choti anthu akudera anafunsidwa zitukuko zimene akufuna ndipo anasankha anthu chimodzi mwa icho ndi misewu imene ikunenedwayi. Ife ndiothandizira kuti zinthuzi zitheke. Modi panopo mmene tikuyankhula matuluka ma newspaper mabidi kuti anthu apange bidi kuti misewu iyi iyambe kutheka. Amakhumula adapambana pa chisankho chapadera imene chidachitika pa 30 chaka chino. Dziko la Malawi lakhala mu mndandanda wa mayiko omwe akuchita bwino pa nkhani yoyamwitsa ana mwakathithi. Malinga ndi bungwe la World Health Organization amayi okwana 60 pa 100 aliwonse amayamwitsa bwino anawo. Komabe bungwe lati chiwerengerochi chatsika kuchoka pa 72 pa 100 mu chaka cha 2010 kufika pa 60 pa 100 iliyonse mu 2026. Izi azinena mu mzinda wa Lilongwe pa mwambo okhazikitsa sabata yokumbukira kuyamwitsa mwakathithi. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pomwe amakhazikitsa sabata yokumbukira kuyamwitsa mwakathithi, mkulu wa bungwe la WHO kuno ku Malawi a Charles Juguna ati ngakhale dziko lino likuonetsa kuti lachita bwino pa nkhani yoyamwitsa ana bwino, kafukufuku wa Malawi Demographic and Health Survey unaonetsa kuti ana anayi pa ana 10 aliwonse saya mabele la makolo awo, zomwe ati zimayika chiopsezo choti anawa atha kukhala ndi matenda osiyanasiyana komanso kunyenchera. Iwo ati ngati dziko lapansi lingachilimike pa nkhani zoyamwitsa mwakathithi ndi kuti dziko lapansi litha kuchepetsa chiwerengero cha ana okwana 400,000 omwe amamwalira pa chaka. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo a Charles Chilambola ati zikhalidwe zosakhulupirira kuyamwitsa mwana, ntchito, kusowekera kwa chakudya chabwino ndi zina mwa zomwe zimalepheretsa kuti amayi aziyamwitsa mwakathithi. Akuyamwitsa mwakathithi, so ndizofunikira kwambiri kuti ana athu azilandira mkaka wa mawere cholinga choti akule moyenerera.
komanso ife ngati boma tikuchita chilichonse chothekera kupereka uthenga woyenerera kuchokera mzipatala kwa azimayi athu komanso kuonesesa kuti mu ntchitomo anthu amayi athu akupasidwa nthawi yokwanira yopuma nthawi imene abereka komanso kuti athe kuthandiza kumpatsa mwana uja mkaka kwa nthawi yokwanira. Sabatayi akuyikumbukira pamutu wakuti breastfeeding for sustainable start in life, strengthening what it works pa Chingerezi. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana nayinso miti yake. Mkulu wa bungwe la SDEDI a Sylvester Namiwa akumuzenga mlandu ofuna kuwukira boma. Boma lati likukonza malamulo ofuna kuteteza zipangizo zake zimene zimamangidwa m'dziko muno. Mu nkhani zina, bungwe la National Food Reserve Agency lati likufuna kugula chimanga chokwana matani 217,000 pokonzekera mphepo ya El Nino. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa pa 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Florence.